An tri c'hañfard. Pennad kentañ an tri c'hañfard e Landerne. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, hag ur wech e oa memes tra. Tri vaotr, oajet a nav, dek hag unnek vloaz. E kêr Landerne edont o chom, en tu all d'ar stêr Elorn. E Bro-Gerne eta. Ne oa ket an tri bugel-se heñvel ouzh ar vugale all. Korig, an hini yaouankañ anezho, a oa bihan-sot. Teo, an eilvet, a oa tev-spontus. Peulig, an hini koshañ, a oa hir-souezhus. Lemm evel ur flemm e oa spered Korig. Gouiziek-bras e oa Teo, dalc'hmat ul levr bennak gantañ etre e zaouarn. Peulig avat n'edo ket e-touez ar re gentañ pa oa an Aotrou Doue o c'hingalañ ar spered e-mesk tud an douar. Atav e veze gwelet an tri faout o vont hag o tont an eil war-lerc'h egile dre straejoù Landerne. An tri c'hañfard a veze graet anezho gant an dud. Goap a veze graet outo gant ar vugale all. Ha pa vefent o vale en-dro da iliz Sant-Tomaz, war-c'horre pont ar Roc'haned pe pelloc'h etrezek kouent ar Gabusined. E Beana e veze bandennadoù eilioned oc'h ober an heg outo gant o zeodoù fripatus. Korrit, korrit, bihanik evel ur bizenn vihan! Tevik, tevik, ken tev hag ur rabezenn! Peulik, peulik, hiroc'h eget ur bourenn! Hag e c'hoarzhen en ur zañsal en-dro dezho, hag an tri c'hañfard droug enno war o lerc'h. Korrig, korrig, bihanik evel ul logodennig, tevik, tevik, ken tev hag un hoc'h-milin, peulik, peulik, hiroc'h eget ur jirafenn. Ha bec'h adarre. Kaer o doa an tri faotr klask pakañ ar c'hoaperien, ne zeuent ket a-benn. Kazeg bewech. Rever e oa e zivesker da Gorig evit gellout redek buan. Re lart e oa tev, berr e oa e alan. Reir e oa divesker Peulig, setu ma lamme dreist ar vugale fallakr hep gwelet anezho zoken. Ma reant tro-wenn da bep flemmadenn. Barrek e oa an tri c'hañfard war veur a dra, daoust d'o nammoù. Ken bihan e oa Korig ma c'helle mont e riboulioù hag e c'hevioù a-hed ribloù ar stêr Elorn. E-giz-se e teue boued gantañ d'ar gêr, konifled ha grilhed dour. Ha pegen aes dezhañ mont da guzhat en un toullig bennak pa veze loened gouez war e lerc'h. Krekenañ e oa tev ha start war e gilhoroù. Gant e bouez e oa gouest da harpañ ouzh an avelioù yutañ. Mont a rea an tropelladoù deñved a vesae da c'houdoriñ e gwasked e bezh-korf diouzh ma veze ar roud-avel. Gwazh a se d'an neb a vefe tapet dindanañ. Ne c'hellfe ket en em dennañ kuit. Ha pa c'hwezhe ar paotr gant e c'henoù e oa gouest da gas ur bern foenn pe golo da nijal pe un den skañv bennak. Bez' e c'helle Peulig kutul frouezh er gwez uhelañ ha laerezh vioù e neizhioù pik. Ne oa par ebet dezhañ da zilojañ ar brini diouzh tour an ilizoù pe da ziskregiñ anduilhennoù e siminalioù uhel ar manerioù. Na da lammat dreist ar stêrioù ledan. Setu ma oa gouest an tri c'hañfard d'en em zibab en o buhez ha d'ober tammoù labourioù evit gounit o bara ha feurmiñ un ti bihan. Skuizh e oant aet avat gant tud Landerne ha diwar-dro. Re a fae, a c'hoap, a zismegañs o deze da c'houzañv eus o ferzh. Deuet e oa o c'halon da vezañ c'hwerv. Ma rejont o soñj mont kuit eus ar vro, divroañ na petra 'ta. evit gouzout ha gwelloc'h degemer a vefe roet dezho en ur barrez bennak all. Anv o doa klevet gant pilhaouerien Menez Are diouzh Tremenec'h, war ribl Mor Breizh, en tu all da Lesneven. Eno, evit doare, e oa plijadurus bevañ ha karantezus an dud. Er pardon bras a veze bep bloaz e Tremenec'h, da geñver gouel an Dreinded, e penn-kentañ miz Even. Deomp dezhi 'ta neuze ! a lavaras ar baotred an eil d'egile, ha dav en hentoù hep keuz na kerse.